Nafu, lespeki, prisiri, odi, di tu de wroko neti, 17 fu januari 2016, STVS Nyunsu taki so. Ministri Robert Plooy fu Skora Fersi nanga Sabidensi nanga Kulturu, Minow, tide broko gi skorolerisma herwaarderingsprogramma di granlanti poti gi a yari disi. Ministri, soleki fa a kan ferstan, broko busi, suku ati nanga ede fu den sma di abi anu nanga libi, den skorolerisma ini na a fersi disi. Na ini congreshal, ministri broko broko finfini yara. O fa a herwaarderingsprogramma disi mus tyari wan opo gi skorolerisma moro leki wan tra pristeri san ben meki na fesi. Na a srefi momenti dati, Wilgo Valies, a brabasi fu ALS nanga Bond van Leraren, ben demo na mofodoro. So meki ministri opo en skowru gi en taki Valies ben sabi taki a herwaarderingsprogramma pristeri, presi fu arki, dan a e go doro nanga tapu den skoro. Valies pramisi, Wilgo Valies pramisi taki herwaarderingsprogramma 2017, efu no, a e go doro nanga a strei. Skorolerisma, skoromeistri nanga skorojuffrouw fu Ditabiki, tide mamanten fosi den lusu kmopo na foto, den bita, den ati broko, ma den spiriti no broko, bika na businessman fu a birti drape koti udu, suku gowtu, rij bus, rij truck, poti a moni fu meki a doro so fara taki den eri fu skorolerisma disi kisi okasi fu doro Ditabiki. A ben de a gwenti fu granlanti fu seti a tori disi, ma tide a no ben de fu tyari den sma go na den wrokope. Giovanna Omzichtig, en na juffrouw, skorojuffrouw na Ditabiki, en ati broko taki Ditabiki e kisi wan sortu koprukanu bakadoro fasi fu granlanti, bika skoro na foto opo psa wan wiki, dan no ya so fosi skoropikin fu Ditabiki e go ABC nanga 2 maal 2 nanga so moro fara. Den opolangi maatschappij, vliegmaatschappij, di e tyari sma go kon, voornamelijk kmopo dya Paramaribo go na Damsko, Amsterdam, pristeri spesrutu tarief, korting, bonus. Yu sa yere fu den, ma a nyunsu na taki a fasi fa a go, Aka Fines Kandai, ensrefi abi wan reisbureau, a ken en gorogoro taki a e kisi skerai efu a e luku fa den vliegmaatschappij e wroko nanga den tra reisbureau. Fu syatu a tori, Anup Kumar Bagan, en na fori fu Asra, e opo en anu sori taki fa a sa de taki Asra no e luku ala den ksaba, ala den bana, ala den ptata, ala den belang fu ala den reisbureau. Dati meki den kruderi a tori kba, a brafu Kowru, a kan nyan, Robbie Latsmising ensrefi, direktoro fu SLM, ferteri taki nanga soso wan anu brafu kan nyan, nanga wan finga yu no o doro, wan finga a fu sori a trawan taki efu yu kon, dan mi e, no. Wi no e doro so fara, wi e laki anu, seki anu makandra, dan wi e stinga go miti wan moro bun tamara. Grantangi di ben teki ten nanga muiti fu sidon arki luku STVS Nyunsu. Tamara neti a srefi yuru, poti sturu sidon arki a dyen. STVS Nyunsu. Ma fa fu yu nyunsu? Yu e meki yu eigi nyunsu, bika yu e seti yu eigi libi nanga yu eigi prakseri nanga yu eigi firi ini yu ati. Psa wan prisiri neti moro fara. Adyosi. Tan bun.